kokthai chaya bai rwsa bohinai sajagmani tabok jolai laijak ke khoroksa bai khoroksa controversy cholai tongo ke social media bo kai tongha tabok ke obo hai situation oi tongo controversy rwsa mungno tuilaioi kokthai hamya bai rwsa mani bagoi. Good morning guys, jotono lamsogani YouTube channel ke haina haite bisa video khaipijika engke ang Tripura phaisho paijak Tripura phaisho pai mani salnei kai tongha gaitni bagin juk mono school talang dongo bini exam cholai tongo engke nogoni borok rok kai kisa samang pailia engke ang talang thain tongo tabok nai tongni guys video. Tabok charaino to room bising dai paika ke ang kisa lama phaijak ato school to lama gana bai tong ke ba lama phaijak ke nai tongdi bazaro charaino school mane exam pai kan kai chuti man kan kai waise bai no bazar thangai phunuk nai narona nai tongdi narona bazar bere phunuk nai tongdi. Ano takari do vlogging pore mau asirong na para dosta de kau khakan no ko be tu bijam ni na na ratai pele kanu lan le apa lakin ma ni larga di lu khase bazar kore to bombia aile ko galo mama lai kur bây to shooting man pe tabok shooting man ai thain dong no ha tabok exam pai phaijak bazar bargas kare
Hả? Sao hầm nó có kỹ sao thằng này? Được vậy. Guys, tabang guys, sao hầm nó có thằng lại toàn nữa. Exam bay rồi. Itu. Naik dong di. Oke, harus nunggu maju. Belum bangun saya. Iko, amang kay tag bitin na itong ko. Iko, bangkay je lumani kebago maisa kay sai mea kay kulusa kay ora phai ke maya kuja ka ke bono tipin khai roi tongo ko nogi mangkana